ekitibwa leka omukulu soyingira akozeeko ekigambo kirala nga kyalaavu ye mugalawo uyo kayikirizibwa odumani sembiribede mbisambade obaeko bakitegeeza ki ngatukove obubwemba bwalaavu udumani sembiribede mbisambade bawula mosi chekero DJ bawula mosi aya mutambule mutire mulayi oyo nakebera obugere mwidi oyo muwe hagamo nanda mafa era bigirwa akobye akwenda ino aida kukyukakyuka aye Fanta kalogoli oyakwendavu okwogera oli kale bigirwa mu bintu ebingi byayenda obe mu bulamu bwe kasengendo kano buli kimu sengedanga aye era abaire mumwongere engalo kwekyo ebirungi byoba otwale ebibyo oyiweere kubanga muntu ng'abantu abandi asuubiza akwenda nga takyukakyuka aye era musanda takyukakyuka odi ali mudi ayira muntu ali yamaiso tasobola akyukakyuka kubanga onumye wanyumira nakusanga ino okubona kufanira erifeza omwani nasantumyeko omuli mu musaayi nga nyuku nga bwobona bendera ya nyuku omuli mu musaayi agwendaino tojja kulwa ku mpagala nga dulabekawa katulinda anniversary ya sente aloba oli kutomatonga mukobe ebigambo ebyo ate ninze ndiba MC nga iri mwezeze emyaka abambi nga oli kubona mbeera yaisano wano ku kyalo ky'ebuwongo mu igomba lya Nakalama mu disitulikiti y'Iganga nga olunaku olwaleero muna kibiina kya NUP ng'ono General Mulamba era nga mobilizer mukunzi w'amaanyi General Moses Bigirwa lwali kwandula mukyalawe Fanta era nga wetukulaze mu bifaananyi byefe byoli kujja ng'obona bambi omukolo guno abanupu bagwefuze buli kino kyona emisoso gya gyona ekibiina kya NUP bambi bagikoze okuba enemba Albert Center mu Kyagulanyi bandi birabira so tuli wano bambi okubatuusaako embaga ya munakibiina kya NUP Moses Bigirwa ngono General era nga olunaku lwaleero ali kwandula mukyalawe Fanta eri abazaire be gano ku kyalo ky'ebuwongo mu igombola Nakama. Oli kwa Y Media abakali kusubscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazid Yolisigira bambi owaifwe busedde mu bikado nga wemba kobye leero kibere kyetere wano ku kyalo ky'ebuwongo abana kibiina kya NUP bambi webasazeeko ekyalo kino era nga ekibaleese gano bambi tikulira wabula radio ku mukolo gwa masano kumbaga nga eriyo omukyala yebaita Fanta nga ali kwandula omwami we gwayenda ino kabite sweetheart General Moses Bigirwa era nga tukyalire amaka ga mwami Kalema George. So tuli wano wabula nga ngembakobye banakibiina kya NUP befuzo omukolo guno bambi ogw'okwandula nga baidye nga banekaire omukolo guno gutandise okusaawa nga 8 abanakibiina kya NUP webekunganikiza mu kibuga eky'Iganga era nga wano basinzire mu motoka eningi nga General Moses Bigirwa awerekere ku baine okuva mu bitundu by'ebusoga ni ku kitebe ekya kibiina kya NUP kuba tuboneko ku ebikonge nga amyuka omwogezi w'ekibiina Alex Waisa Mufumbiro tubaine abantu bangi tuboneko ow'ebyokulondesa Masi Walukamba so nebikonge abandi pasa muwanguzi n'abandi ng'emunajanga mubategeera era ng'emotoka bambi lisinzira mu kibuga eky'Iganga.
Nterano sebo. Wekitibwa sebo musengwa mulungi. Ekisera kyona kyona. General Moses Bigirwa bambi awerekairwako ebikonge bingi okuva mu kibiina kya NUP kuba mbwena kuko amyuka omwogezi w'ekibiina Alex Mufumbiro nabona kuko MP Kyebakutika Manjeri akulira ebyokulondesa mu NUP Mase wa Lukamba mbwena kuko Swengere abakuseni Muyonjo yena abaire kwabo n'abantu abandi bambi abanene nga Pastor Muwanguzi so emotoka bisinze mu kibuga eky'Iganga bambi deida mu bitundu ebyebwongo era nga bano baidyenga banekaire engo yede kibiina kya NUP tubabine kunga bavaira obukofiira buli ku ekibiina kya NUP waba n'ekintu ekibeire wonti bano ebyokwerinda baire bingi omukolo guno gubeire kwina ebyokwerinda wabula nga bantu bakoleisa polisi obamaje wabula bakoleisa abaana baibwe abakulira bya security mu NUP era tubabine kunga bona abafere bulungi banekeire bagamye obuoli awo ebyokulwanisa ebyaibwe ebyekibiina nga bagemye enfo okumekinga sure nti omukolo guno gujja bulungi nga azira gutabula nga tukaliko yongerayo mwidi bulungi nti mwami Moses Bigirwa omukolo guno ogwembaga okutuuka ona kulwaliro tubibaire byango eri abantu abandi abatamwendaiza mwabwena kuko ku mikutu egy'amawulire nga ebaire yowundi yali ku mukyalawe nga ali mukolokota era nga ali kumulimirira era abantu balowooza nti omukyalo ono abaire nga alikola kyamaani ino okubona nga omukolo guno tigubaawo wabula ng'ebakuba nti Katonda ayamba abantu be abamusinza byona ebyakolebwa bwambi bigwire butaka. General Moses Bigirwa olunaku lwa leero yafiire mu bitundu ebyekamuli yaida Eiganga yebazaala omukyala Fanta mu maka ga muzeeyi George Kalema era nga emikolo ugiri kujja maiso nga wembakobye nti ebyokwenda bibere byamaani nga abaana bano abakwira security ya NUP nga tibagana muntu yena yebali kwekengera kuida ku mukolo nga wembakobye nti omukolo guno gwabere gwa bunkenke ngeri y'abantu abandi obooli awo abalowooza nti basobola okugulemesa nga wembakobye nti mawire okubambi omukyala eyali ku muganzi wa General Moses Bigirwa nga ali kuwera nga akoba ati tibijje bulungi biki abantu abandi kyebakobye nga ati bujja so ebyokwenda bo babinweziza nga bali kwenda kuboneka nga omukolo guno gwa successful. Timu ya General Moses Bigirwa etuse ku kyalo Buwongo libesala nga mwenda era nga bano bakulembeirwa bandi yabaire kuba enemba na deda kibiina kya NUP nga diwana NUP diwana president w'ekibiina Robert Center Mukyagulanyi era obatusagano bambi bene makati balonziza babatwaire mu kifo kyebalira mu emmere bajja balya emmere ebaire nungi era ndowooza sobola kubanga n'emmere esinze kuba yakabi ogerenga n'emikolo eginga tobona kuku babawaire enkoko ebaire mu badeeta mpombo mu ndagala omutyere gubaire first class tini buno obutyere buno abantu bebali eyo amatooke gabe malungi enyama ebaire ningi era abantu balire bulungi ekyenda olusembwa ine abana abagole oluvainuma olw'okulya bamaze nga saawa namba bambi nga bali kuyisa ku nteri bali kuyisa ku mwiguto bambi ng'omukola gwona era nga bakikoze kino nga endongo music ajja wa maiso era nga music asinga abaire wa nembada NUP so embere towebeire era kusaawa nga 10 awo abagole ababese batandika obooli awo okutambula bajja mu kigango era nga wenkobye nti bano bandi ne bakulembeire abeno babakubire ku mungalo babasiinyi ntala nomba ine kusaba ng'okayogera Yasaba oyo mukatoliki bwobise naye yasaba timbi oba kizito yasaba ndakumwikiriza abali ku mulyangero oyo kabitengawo ayambibwe yakuwerekereko bwebakufunda tiba amala bwire bana muleta abasawo bange bayinde bano babafunta episode nagona mulembe twanguyeeko emberebere yeisanu wano nga wenkobye
mukolo gwa byafaayo wolingirira engeri batimbyemu ekifo kino bambi ebere ya ndawulo wansi obeire nga tobona ku busubi bambi batimbyewo debere carpet lero carpet edebivikiti edakabi edebeeyi era nga tenti abagule yebabairemu ebeire nga etimbibwa mu ngeri yawo igulu ino ng'olowooza nti oba oli awo ebintu babitola kuliya tubwaine kuku ebimuli ebitali bya bulido era nga tubwaine amaadi ebyokunwa bebategekaira abagenyi nga bibairewo wabera bibaire byakabi era nga ni glass abagule debaye bali kujja kunweramu debaire oba oli awo nga wolingira diringa danda olotedda bulido so bano bayanalizibwa mu maka ga mwami George Kalema wane Buwongo era nga kibasookayireku kukuba anthem then oluvainuma emikolo gyatandika akisinze kusanusa abantu abaidye okulamusa bakozenga obujogoli nga bakina banumirwa era nga bakinire n'okunemba Robert Center Mukyagulanyi era nga wabairewo ni Katemba muna comedian gwe mwidiri muyonjo kusene oba Swengere yena wagetiza kubambi okusanusa kubambi ku bantu nga ajja okulamusa ku bantu abaidi okusangaza abageni ye General Moses Bigirwa bambi anakaire bulungi no era nga ku mukono gwe abaire nga akumibwa butiribiri best man we bamulenzi ono nga nimeja wekibuga kiganga nabire best man era nga tumubwenga nga buli kiseera alikola katambala yamwe yakoko yero Bigirwa tumubwene nga bambi musanufu ekintu bambi obwatidi oba betakisuubira abeere nga bambi musanufu nga alikulaga isanu ine no nga oberera omuntu alina emirembe omuntu ebintu ebiri kutambulira obulungi Tuliyo banyabo suka majira kale banyabo beyabasiza mu kuleka tena wanji bwana kange dadi tukiro kebera abageni baife bona bakwalifying okuba we bali aye dadi tibisezenga mbise nibasawo banange era bwe ayenze obulwebe bali kulwala nze betibitegeera abwe biva wasoma wakutya abana ku reception aye wabula kuwe musawo enjo akukobera ebifire Angelica wandi dadi ojo dadi wantumye okujokebera abageni abo dadi ndagenenga bona balwaire wakola otyawo nga mulimu abalwaire ab'enkizo basatu nga nabaye ino ye dadi amabulu lwaki tubakuja kulabirigo aye dadi mubulwaire obwo obw'emirundi esatu obulwaire obusookerera bubaire bwa smart n'ensi bekubire kwengalo n'omuziraani eyo dadi kyokka nga linda koti era mu bulwaire tubabutegeera basoose okulwala dadi balwaire okuleba kweta smart n'ensi dadi jamumaiso dadi obulwaire obundi mubaire mwabundi mulalaati ng'alwaire obulwaire bwebeta mpolomboka buli kukyalo kino ekyega ife no oba baidde nabwo dadi baidde nabwo oyo omukozi otya dadi nsaba Nancy Daisy oyo amukoleku ni Nancy Mirembe bajje bamukoleku awo nenewo buti basi ekyo kiwe ate owokusatu dadi owokusatu tubaire tuli kutegeera bulungi owakola otya idagala ojakulinyala dokita alira ali mwifa wano dadi bewasomesa ajja kwinonola ekyokola ayanguyeeko dadi bwe butuuse mwana nze dokita omutendekerwa tamwezi ndikuwulira omulwaire gw'endaga inali omuye alwaire obulwaire bwebeeta HLD nga nsoma nti heart love disease okusomesa abaana nze ibaire biguzeeko eddagala liririga eddagala eryo dadi tulinooniiza ensi yona bamalirizanga yatulema twamalirizanga senga
naide okulitegeera kuba ne yaviira e Kenya. Mwekire. Ye dadi. Bino ebintu bigiye mu luto tibisoboke tibiire. So embera tewegire wabula ng'ekibeerewo nti mukolo gubere gw'esano abaana kibiina kya NUP buli kisatu babwera nga bali kwembanga olwasanuka obekubye ebifaanyi fana nga wayimidde abambe tubeerewo twakati tulida kutuusa ku bantu baife ebintu bino ndi Yazid Yolisigira abakali ku subscribinga please go ahead and subscribe like and share our videos olunaku lwaleero ndi eno ku kyalo Buwongo mu district y'Iganga era nga bambi ndi kubatuusaako okukyala kwa kibiina kya NUP General Moses Bigirwa General TD oba wamabaala ameka oba yagalaga ni President Museveni TD ekyendedi nti bamweta General Moses Bigirwa alina amabaale era nga kyensiza kubona kiwoniza abantu nti ni bana abakumibe abaana b'ekibiina kya NUP bona njira okubabona nga bayambaira engoyede ibwedo eda ekibiina emyufu edo wabula nga bona betereku amabaale ngoba yalanga amabaale bali kukomerera na general so ebintu bitie bibaide wabula enembaga ebere yabyafayo nga kuba wolingeera mu decoration engere kifo oba kiterezaamu amaka ga muzeyi George Kalema engere bagaterezizamu ng'obonerera yalanga ekintu kino General Moses Bigirwa bambi ekiteri mu sente era yakikoze nga bambi akyenda ino nga wembako byenti eri abantu abandi abetwawulire nga bali kwogera nga balowooza nti oba omukolo guno gusobola obutabaawo ati oba oli awo gusobola okuba omunafunafu General Moses Bigirwa bambi kyakoze Katonda we amuyambye kuba omukolo eno yetu kyaire eri koko mu bitundu bya mukyalo kyalo koko tubone nga abantu ab'ekyalo bambi buli muntu ali kuwogerako era nga wobere ng'otambulira kumbali eyo nga wobona abantu ababiri basatu wabona nga bali kwegeya nga bakuba ati omukolo babaitu babibonangaku abembe baitu bababonangaku so omukolo gubere gw'amaanyi era kino abantu babaitu bakisuubira kuba ebigambo byabaire bingi ino aye nga wenkobye nti bambi Katonda ayamba abamusaba General Moses Bigirwa omukolo gwe tukuberenga gubeire colorful abantu beyayese bona baidye era nga n'abantu abandi batayese bona era ababwenenga baida kuba twakitegeere ku nti wano bene muwala bayenza abageni 10 bakubye omugula atena okuleeta abantu nga 10 ayo bonera nga abantu baidye bangi wabula wera baidye bangi era ebisyamu bebairewo nga boli atuka bali kumwaniriza so ebintu bitie bijire omukole gubere gwakweraga ng'owulira nga bakuba ati ebintu by'embaga byakweraga bami gubere gwakweraga kulaga sente kulaga makina byona kulega mabaale kulaga buyinja nebyo nga bwe muli kubibona ebintu abintu tuli kubibalaga kuba naddala amakina agandi tutuli kubalaga music kuba enembeedi ni tebatuyikiriza kudde kuba ku mikutu gyaife gino beeneddo badirobera so kyova obona tuli kubalaga bulage nga abantu bali kukina ayekolesa taimujo kubanga buliko kola mwaniko anakaire ketuli bobo takole koli mutotonube etengambo de bazotaniza wendo mafyuja yo jolimu nomoso kayalukere kwirida kulaka nomosinji kwaiwe angaire wogera nikwenda kwa buyo chokola kubayo kale nomokole tukumaze ije ngapiji kwa katono akamata noketuli bobo tadenda kwa kijiji hapo kulia mwana wankome bina kuzimba kuba mani nomusinjisa mwasama katyabo wakabwika omwana lwazali wali ekitegeeza nkezeneyo iwosanjira okole kuba lwokesa bambiro bana ekyemyaka kibali biteswasefire basirawo kyebalaga bakisabo mbirombiro ayina abantu balese bubutaki basirawo nti mwazirizintyo obwana mpumbwa bwabyamabwe atisetinga myuca yokomu byamatikoyo namusinyiko era setinga mali nyabanja kubali bakere nebano kuno mbukole tukumaze nekondera kulengoma dijekula kale katijekula kuno mbukole tukumaze koloti idali tuwanana chini lwasi
Wofungeza inaiwe wangula niwe jive mikolo jabulide bakusembeza bwaba bwakumwando bakakutanda n'obalo kyolo mu meeting yozira byotesa ulinda bwaduma era n'amaji osombaga mpaka okwasaga n'okumanya ayenga eyembere towebeire bambi mbera yaisano nga General Moses Bigirwa achaire wa mukyalawe sweetheart Fanta mamaka ga baba w'omuwala Muzeyi George Kalema ekyale buwongo mu igombe lye nakalama mu disi yeganga ndi Yazid Yolisigira abakali ku subscribing please go ahead and subscribe like and share our videos. Moses Bigirwa amaze ekisera nga ayendagana ni mukyala wono Fanta era barabebe yenda ino era nga bakiraga tujire nga tubona ku mikolo gitegekebwa nadala abana kibuna kya NUP nga bali kujja okwandula General Moses Bigirwa abera ajja ni mukyala wono yena bambi babaawo era nga abagala nabona nga beragalavu bano bamaze akasera nga bandagana era wolingira bambi n'omukwano gwene oguliriyo tomana mberi eyo obo olyawo obisobola kuba ayenga bano laavu ebaireyo nga omukidi nti Moses einuma eyo bambi yali n'omukyalawe aye bafunamu okwobutagamagana mwabibona omukyala nga ali kujja n'enumba Moses yali akobatiye ate nga omukyala yena akobatiye so ebintu byaje eno buli wantu kumawulire babyogera aye oluvainuma yafuna omuntu obo oli awamwenda era amutegeera era ngolo ne mukyala Fanta bambi era ekirabo kyamuweire Moses Bigirwa yakobya Fanta ati ndi kwenda ona olwesande ngiye maka agabazairebo aiganga bambi onandule mbalage nga ndi serious ekintu kita ku level yindi so embaga eto wejire buli kintu Moses akikoze buti ekisigaire wedding tuli kulinda akasera ako Moses kali kujja okutola bambi empeta ate ku Fanta akakase nti ninze mu bulungi ne mu bubi muisano na buli kintu kyona no mukyala Fanta lweno lwajja okutola bambi empeta ate kumame Moses Bigirwa kyakoze na kulwalero bambi buli muntu ali kukyogeraku yalaze sente emotoka debeire ningi ino era nga nabe bitu babaire banje ngotwere kwa bana kibina kya NUP bambi tuwere kukona abantu abandi abafuire mu government ya wagati Kampala ne Busoga bamba abaide ku mukolo guno era buli muntu abe ali kugwogerako ate mukolo bambi gubere gwa kabi Bigirwa nga wembako yenti bambi abaire musanufu tukumubona nga ali kusanuka era nga bene bali kumuwaga kuba kirobo oli awabeta kisubira nze TD era nga baba bwinenga alaga aisano nga kina kikola obo oli awo lwomukwano gwalina eri mukaziwe bambi Fanta so embere towebeire wano kukyale buwongo mu igombe lye nakalama muri siyiganga nga omukyala Fanta bambi ajja okuintroducinga mubazairebe omwami ogwayenda sweetheart okuva ku ntobe y'omutima gwe General Moses Bigirwa emikolo gitambwire bulungi ino abantu balire abantu banwire era tutwidi wabule kyembwene kitali kya bulido nti omukolo guno ebintu ebyatereibwa mu bere bya sente ino bere bya sente ino batere mu sente ningi wulingirira decoration abembi of course abagenye mutoka donate baire nga diri kuwerekera operera nga General Moses Bigirwa bambi yatere mu sente iningi ino kwadi ebigamo bya bigereibwa nga baidi nti obo omukolo gujja kubawo nga gusama mani
nga balowooza eti sente ntono. Aye Moses Bigirwa bambi omukolo Katonda we yamuyambi atere mu sente iningi ino. So embeera etoweebaire ku kyalo kino abataka babweininga ekintu ekibeere kitali kya bulido kuba omukolo bali kuguwayako ng'ogubaire ogw'amaani sofa. Era n'ekintu ekindi obonerera nga wansi muluyawo bakyaire ayitako oba obusobi bwe tuboneka balese kapeti eyakabi bambi ye batairewo. So embeera yona ebeirewo ebeire nga tali ya bulido. General Moses Bigirwa omukolo guno bambi alinga yagwetegekera yataire mu buli kintu kyonna era nga watyeime tube tulikubona nga buli kaseera ali kumwena ali kuseka eno baine bamuwagga Aidi bambi okuwasa tikwango era abantu abasinga abali tubabone bayini sente batyokola ebintu bino nga balowooza ati bye innocent eningino. General Moses Bigirwa yabeere ku abasaada abavumu abatono abavaayo ne baka tujye tukyalo w'abakazi era bambi akikoze era ni mukyalawe bambi Fanta yena ayisano liberi amaanyi emere ebeirewo mu bungi era abageni balire emere ebeire nga eri mu ndagala debetoba empombo oluwombo enkoko ebeire mu luwombo enkoko ebeire nzito nga muri mu buli kintu kyona enyama y'embozi enyama y'ente buli kintu kyona kibairewo ebyokunwa bambi bairewo mu bungi era nga kyoyenda kyonwa oyenda juice wananasi oyenda juice wa butunda oyenda juice wa miyembe oyenda kwenkya oyenda ki buli kintu kyona bakikoza kibairewo era nga wolingira omukolo guno gugire mu byafaayo nga General Moses Bigirwa ali omukwaba abasinze okola omukolo ogwakabi omwaka guno. So buli muntu ali kugogera ku kyalo kuno era abekyalo babiri basatu boyagana oba agana nga bali kwekuba bwama ati kuba buli kintu bali kukibona nga kyandawulo emotoka edidye okutimba bambi n'abageni nga wembako bye General Moses Bigirwa aberukaira ku abantu be nga nomubaire ba entertainers abasanusa abantu omwami Hussein Muyonjo Swengera abaire yasanusa ku bantu awo endudu afuga n'abembi bambi bona bamuwerekeire ku bambi bayembera ku bantu. So nebyo bibeire eno bambi oli ku Hawaii Media abakali ku subscribing, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Oli ku Hawaii Media bambi tova nga subscribe ndi Yazid Yolisigira oifwe busede mu bikado.